ngcono-ke usungithembisile kodwa ungabusathanga uma besebenze kukhomodiyoti ebhizinisi ukubona ntanga yamanje ngoba baba ezandleni zami lokhu ngizifundisile baba ngiyafisa nabo ngifundisile ukuchazela ngiyafisa-ke ibhizinisi yamfisa bengelula ngiyakuthembisa nekathi selakho idlukane okushezela impilo ibisindiyisinikelekanti ibizwakala kakhulu kuphuma ngabe sekuzoza nomama engasebenzile kulophakathi sihlekisa kweminye imisebenzi sindengento ethole ekhaya engikudinga yonke le minyaka nezandla zakho ngisidinga ukuvukula kuyafisa ngabo ngifundisile ngiyakuzwa kuyakuchaza ongafundile kuningi okusamele sikwenza sikhohlwa ngakho ukuthi usuwenzile mina-ke igama ngu-emihindaba ma ngizwa ngamanye impatho ngoba ngakwakulela mina ngazalwa ngifumbeze isiphiweni naso hlula abaningi ngasiphuceka baningi-ke abafisa ukwazi ukuthi ngiyophelelaphi kulungile emkadeni impilo-ke izokumangasa ekuhambeni kwesikhathi uzobona ukuthi la kusemhlabeni kakhulukazi-ke makade impilo zabantu uzobona kuqhubekela ungamnakile ongamnakile nosekushile ungamlandeli ujwayeze ugcwele uphunyuka masidelelekile eshiye usedeleni somtholile bekade emlindile odalelwe khona-ke kuyofika noma ilanga sijulile